Siapa yang ngalah? Nah, satu, dua, iya. Jelas. Wéh, wéh, wéh. Ini 200. Ini 200. Ih, kénkén ané. Lanjut, lanjut, musik. Woi. Emangnya laki pengen? Wih, ini labuh sih. Aduh, Kénkén nyai ditu meleb-leban ada demen gatiné dia, ya, cara bébék nyai nak. Bébék kénkén né. Aduh, sing bébék gatiné. Adi cara-cara munyiné kabul. Nih. Néh, néh, néh. Néh, dong dayané nyai, éh. Tuh ada dong citatén nawang nyai. Ngéngkén-ngéngkéné ada nyai ini ada dua. Tawa-tawa sih cuma kegaén nyai né. Selingkuh né nyai ada dua. Oh, melo konten ya kabul selingkuh né. Dadong selingkuh né dong. Oh. Néh, sing dayanin suba ut kéné ba upahné nyai lo koncéng. Nyai selingkuh lo. Sing ada selingkuh, Bang Bondo. Sing ada selingkuh, kenapa nih abténé nih daduan ini, ya? Matimpal. Manja-manjaan ini, saya mengelus ke kéné, nah. Sing, maketet-ketetan ada nih. Apa lah ini maketet-ketetan? Éh, nyai mari beler gatiné, éh. Kéné bet goban nyai, éh. Dadong citatén aja kayak gati, nyai. Selingkuh, nyai, ini. Nah, aman saja sing selingkuh. Mai anaké jani sadu arepang. Molo, mai saksiné molo. Nyan dini gedé gaéné né meleb-leban kenapa kuda ben awaké tanggung jawab. Sing dadi enturé bakal itungang. Mai molo, saksiné malu. Céng, mai. Nyai, sosok polos, éh, nyai. Bangun, nyai. Aduh. Mai, oké. Oh, dia kabul. Dia itu kedetina nyala. Kabul saja. Dia molo yang koncréng, mai. Nah, malah tuh, jaga nih, koncréng. Nyai, nyai basang. Bagaimana? Mai. Aduh, bagaimana ini kan? Koncréng ini. Ini penyanyi mak gegaén tawah-tawah, nyai. Bangun apa nyai ini? Aduh, arep jani jangan dong citata. Bangun. Bangun, kawan. Eh, tawah ini mak gegaén ini dini, nyai. Mi, Eh, apa sih not nih? Bebet kéné gobané. Iya, lagi dia ngelola adanya tuh. Bawakin nyai melakukan ini. Adeng-adeng lu, éh, adeng-adeng. Éh, adeng-adeng. Nih, ini gara-gara nih. Awake mana nih, awake. Lucu kalau mana? Orang. Wih. Mungkinnya likadé tongos. Utangnya belang. Enggak. Malah tongos selingkuh likadé kéné. Jangan, jangan. Oh, ya, ya. Aduh. Lu tuan ini dapat tuan ini. Kabul ini apa kan notel koncréng itu. Kita buat kau. Eh, apa kali? Selingkuhan ané jegég kali. Tuh kan cita kali jegég kali kan. Kilo koncréng. Ih, orang cari jalan dari Selasa sisi, ya. Ini mana nih? Aturan gegaéné. Saya tanggung jawab ya nih. Tanggung jawab ya perbuatannya ini ya nih. Tanggung jawab. Boleh masih. Men kénkén né, Créng. Selingkuh apa kénkén sujatiné? Amen selingkuh, orang selingkuh. Amen tusing, orang tusing. Jani ba dini omongan né, ba molo dini dadi saksiné, yang ba sing percaya ngajak kakiné né. Oh, sadar, ija ngangkan. Ba matang yang ini nepukin dong, dicela baé cara bébék lo muané meleb-leban itu. Eh, ada buktinya bebelus ke kéné koncréng. Borang tusing, tusing, panggonong ya iya dong. Nah, di panggonong dia mah. Di panggonong. Menan ayeuna apa awake nggonong, awake sing ida ngomong, awake ida cik. Patuan kali kayangnya jak kedua dong. Oh, gitu benih. Jani yén kéné ban jok laporan, moroné nyambonya. Nah, ini ngelahné saksi mbok lo. Coba jembok. Nih, buka jembok, buka jembok. Nah, nah, né bodong, né bukti besar dong, saya mau dinas kehutanan dong, pakaruan bodong. Eh, demi, demi. Eh, Kak, kalau jelema stres tuh, Kak. Oh, jelema stres tuh. Eh, Kak, sembarangan ngati, eh, nu buang, Kak, oh. Nah, iding-idingin. Eh, apa yang itu cuma nanya? Jelema budok kéné sana. Nah, salah. Yang kawan stres-stresan dong sing kerumuan. Eh, Abul. Bang, kéné nah. Oh, kéné nah. Kékén. Ikhlas.